lomntu lilunga. Haleluya. Ndibulisa koonyana bam. Sinoo-keyboard player abanintsi lapha. Nanko umntu egcwele umlomo wakhe phaa. Haleluya. Hayi, uyaqabela unyana, ebetha unyana, ndiyamazi. Amen. Wamshiyela isityhili umkhulwa wakhe. Haleluya. Ukhona ke uzawufika ke isenior yabo suka ngapha eGcuwa okanye eDutywa, uzawufika ngoLwesibini. Uzawunceda ooIminathi abo xa ingangeni itsho indlela. Haleluya. Haleluya. So abo ndiyakhona ke bazalwane uba ivangeli lanamhlanje elishunyayelwayo kuthiwa akunandaba nengaphandle lomntu bomakhulu. Kuthiwa into ethethayo intliziyo. Ungayazi uba le ntliziyo xa umntu ezawuba nje uthi hayi mna engaphakathi lam lirayithi, kodwa asiboni into engaphakathi erayithi xa unje. Amen. Kaloku uba ingaphakathi lilungile kufuneka sibone izwi, sive izwi, silibone apha kuwo. Genesis 35, cela siyifunde nkosikazi. Then kahle kahle safuna ivesi ngokuthi yedwa. Xa usechukumiswa nje le nto yale video eyabamama babenconya kangaka. Hayi, befundisa abayikapa abane babeyiba bethi sekhona umama banje. Ngoba kaloku hey konakele kwixesha. Mali bonke igama lenkosi. Siyambulela ke uThixo. Incwadi yeGenesis 35. Sifunde nje kambalwa ngoba kuyabaluleka ibandla lifundiswe, lifundiseke. Kwabanenhliziyo ezivumayo. Amen. Genesis 35. Omnye uzathi hey le nkonzo ibiphakeme ngisho omnye utata ubonakala uba ibandisa lo mtata. Ha-a. Haleluya. Nami ngithiwa lapha Paulo ndivakatshile ifanele uba shushu xa kumeye. Haleluya. IGenesis 35. Undifundele ngenkosi 35 funda nje verse number 1. Yabo, verse 1 kunesihloko. UYakobi usikelelwa nguThixo eBhetele. uYakobi usikelelwa nguThixo eBhetele. Yes. Verse 1. Yeah. Wathi uThixo kuYakobi, hamba ngoku uye kuhlala eBhetele. Yeah. Uze ufike undenzele iqonga lamadini apho. Yes. Mna ndingulaa Thixo wavela kuwe xeshikweni wawubaleka umkhuluwa wakho uEsawu. Yes. Verse 2. Uthetha uThixo, uthetha apha noYakobi. Uyamxelela uba wena sowuphambukile endleleni. Kodwa ngoku ubuye endleleni, qhubeleka. Verse 2. Yeah. UYakobi ke wayalela intsapho nezicaka zakhe wathi, Yes. Yahlukanani noothixo basemzini Lahlani oothixo basemzini. Yeah. abaphakathi kwenu. Abalapha phakathi kwenu. Nihlambuluke. Then nihlambuluke. Ninxibe mpahla zenu. Nitshintshe le ndlela ninxibe ngayo ayinabuthixo. Akanawunqula Thixo ninje. Malibonke igama lenkosi. Ya, ukuze niyonqula uThixo nxibani ezinye impahla. Haleluya. Yahlukanani noothixo basemzini. Senibambe abanye oothixo uYakobi lapha. Senibambe imfundiso yakwaLabhani. Haleluya. Now apho ndiyakhona abantwana bakaThixo, ndiye ndasikeleka kakhulu mani xa ndibona abantu bevuya xa bebona abantu abanesidima kangaka. Amen. Ya, ngoba abantu namhlanje bathi hayi mna ndaba ngaphandle mna ingaphakathi lwam li-right. Kodwa aba bantu baye belimala ngengaphandle lomntu. Haleluya. Ya, siyalijonga ngaphandle, siyalijonga ngaphakathi. Amen. Ngoba uzasiqhatha uthi ndi-right ngaphakathi. Ya, asiyiboni nyhani engaphakathi. Kodwa xa ungena phaya emnyango uyintombazana ufake iminiskeyiti engaka, siyabona uba nkosi yam kusafuneka kusetyenziwe apha, kongaphakathi ni-right apha. Amen. Yazi uba neziyoni nje kudala nje andiziyoni bazalwane, sandizama nje ukucacisa nje. Eziyoni sakhula thina apha, iziyoni zininzi kukufundiswa. Kuthiwa intombi ayikwazi kunxiba ilokho edlulileyo apha edulweni. Ya, kutshiwo ecaweni. Haleluya. No, umntu ongumama yona mayidlule idolo. Amen. Kodwa yiya namhlanje ezicaweni. Babaze bayawehluka bame ngaphambili. Bathi simva ngaphakathi. Baziikawa abantu abathi abanaye kodwa aba bathi banoYesu balilizwe. Yahlukanani noothixo basemzini abaphakathi kwenu. Ingxaki bashunyezwa ngabantu abafuna imali kubo. Banendaba nabantu bafuna nje imali, bafuna nje imali. Haleluya. Haleluya. Unxibe impahla zimbi. Ya, qhubeleka loo ndawo kuzozohlela. Verse 3. Eh. Siza kumka apha. Yes. Sifudukele eBhetele. Yeah. Apho ndiya kumisa khona iqonga lamadini loThixo owandikhupha engxakini. Ndakhutshwa engxakini ngulo Thixo. Yeah. Nobesoloko enam naphi napho ndikhoyo. Yes. Verse 4. Verse 4. Bazikhupha ke izithixo zasemzini. UThixo uthethe noYakobo, uYakobo wathetha nabantu. Baqala abantu bathatha itepu. Bazikhupha izithixo zasemzini. Ya. Bazinika uYakobi. Yakobi ithatha izinto. Ngoba sifuna ukushiyeka. Sezivile oothixo basemzini abadingeki lapho kuyiwa khona. Yahlukanani nothixo basemzini. Futhi Nakunye naloo macici babewafakile. Bakhupha la macici. Amen. Amen. Ya bawakhupha amacici. Muntu muntu thatha izinto yakho. Kothatha thatha yakho thatha yakho. Azidingeki bawakhupha amacici. Amen. Adlule ngathi abawaboni nala mavesi abefundisi. Dlule ngathi abawabona lahlekisela ngabantu. Bafuna abantu, bafuna imali. Babayeke bevuvuvu benjalo. Yahlukanani noThixo basemzini. Bavuma abantu bathi Yakobi sithaba thatha into zakwaFaro ukuthi sihambe siyonqula uThixo baba. Amen. Amen. Asokonzo yamthetho le. Haleluya. Amen. Hayi asinomthetho sihamba ngezwi. Kona nabaxela abantu abamthetho akukho befaka amacica. Tu. Lo ngenayo pha emnyango wathi oothixo oh, basemzini bajingise. Abanye bafaka ngapha, abanye bafaka ayaleka abanye zizincama baneminqamlezo bayanikizela. Amen. Haleluya. Yahlukanani noThixo basemzini. Ninxibe impahla zimbi. Yatshintsha indlela omnxiba emntwini wakhe ephendukile. Haleluya. Oko wawunxiba ngolu hlobo usiya eshibhini, oko wawunxiba ngolu hlobo uyofuna amadoda, oko wawunxiba ngolu hlobo uyofuna amankazana, usanxiba ngolu hlobo nasendlini kaThixo. Kodwa ukhonza uphi uThixo wena? Eyiphi le ivangeli engatshintshi mntu? Yahlukanani noThixo basemzini. Yazi bendingapha izolo bendingapha nje lantuleni utsolo emtshatweni mtshato omnye umfana pha sasidlula khona ngisawufika into endiyibone phana ndathi hayi suka madoda haleluya babahle mani abantu mani babahle abantu bakhonza uthixo Yho, oomama banesidima nje. Hayi laa nto sikuyo kwela Kapa. Ungayazi noba ungena ecaweni, noba ungena eshibhini, noba ungena awuyazi nje le nto yenzeka. Awumazi nomntu noba unangaphi. Noba uyambulisa uthi molo makhulu athi makhulu wakho. Ngishayile hanhle wena. Yebo. Kahle mzulwana. Amen. Yo, kuba nesidima nje ubonakala nje baThixo. Haleluya. Yahlukana nike lo Thixo basemzini. Haleluya. Yahlukana nezinto. Haleluya. Wena enishumayela nishumayela nto nishumayela nishumayela ubheke ezulwini kade amen ya izwi lenkosi na litsho bazalwane ya ningabathi linqe abantu abancane nje bave izwi amen haleluya abagqobhozi akade apha emzimkhulu haleluya njena usojinga sicicwe kumbe ngathi inkomo nawo Haleluya. Yahlukanani ke noThixo basemzini. Uyintoni lo mntana kangabonakali noba intwana akanayo necica akanayo nento. Zange ndamhlaba lapho una-17. Yawuliqobhoza yena ayesephila yakhe impilo. Loo nto ngoze lapha kwa. Hlatshwa ndlebe apha. Nayihlabileyo uyayikhupha. Amen. Amen mamhlaba. Haleluya. Waza Jesu. Yahlukana lizwi bazalwane yonke into sithela phi bazalwane? Siyithatha ezwini. Ya xa lithetha ngendawo iBhayibhile bazalwane bathi abantu asilazi elivangeli elishumayela isinxibo. Uba uba from Genesis to Revelation kuthethwa ngesinxibo. KuGenesis iyaqala apha kuthiwa tshintshani indlela yonxiba niyokhonza uThixo. Xa uqhubeleka koTimoti afika uxela ngoTimoti kuthiwa abomama mabanxibe ngesidima esi ba haleluya. Ufinde uPetros chapter number 3 uzawufika exelela kuthiwa hey nxibani ngesidima. Hayi abagugisa abantwana wena. Lolo gugisa lolila. Haleluya. Masithathe incwadi kaRuthe bazalwana. Haleluya. Bendidlula